א גוט מארגן, זונטאג פרשת שופטים, דא אין שולץ טאראספ אין שווייץ, אינעם זעלבן פלאץ ווי רבינו הקדוש איז געוועזן דא 20 יאר exactly פאר זיין פטירה כ ו אב. היינטיגע שיעור גע sponsored דורך ר' חנניה יום טוב לעבאוויטש לעילוי נשמת זיין טאטע ר' נפתלי בן ר' ברוך יודא וואס איז געווען די תורה שרייבער און א גבאי און הויז בחור ביים רעבן זכותו יגן עלינו. און די היינטיגע שיעור טאקע מיר רעדן קודם אפאר מינוט פארדעם וועגן אונזער הייליגן רעבן נאך וועם איך טראג זיין נאמען, איך האב געהאט א זכיה איך בין געבוירן געווארן שוין פיר חדשים צוריק, כ'האב באקומען היינט אפאר birthday wishes, און מענטשן געדענקען עפעס וואס איך האב געהאט צו טון מיט דעם, אבער בעצם בין איך שוין פיר וואכן אלט געווען היינט, און מ'האט געמיינט איך האב אן אנדערע נאמען. פיר וואכן איז פיר חדשים. פיר וואכן, און זונטאג צופרי, עס קען אזוי ווי יעצט מיין איך, כ'מיין זונטאג צופרי, כ'דענק נישט פונקטליך, כ'בין געווען א baby, אבער ס'איז געווען אז מ'האט זיך צוזאמען געקומען ביים ברית אין מונקאטשער country, אידן וואס געדענקען נאך דאס האבן מיר פארציילט, מ'איז צוזאמען געקומען דארטן און ס'איז געווען א געפאקטע עולם ווייל מיין טאטע איז געווען די מנהל אין מונקאטש, און חוץ פון דעם וואס ער געהאט אסאך אידן וואס זענען פון וואס זענען געווען זייער נאנט מיט אים, ער איז געווען אזויווי א ראש החבורה, און מען פלעגט לערנען אסאך צוזאמען, אלע זענען צוזאמען געקומען צו דעם ברית וואס מען האט שוין געווארט אזוי פאר פיר וואכן ס'זאל געשען, און אזוי ביים שחרית אינדערפרי איז אריינגעקומען די בשורה, און ס'איז געווארן א שרעקליכע מעשה, און ממש דער עולם איז איז נישט געווען ביי זיך, מיין טאטע וואס איז געווען זייער נאנט צום רעבן האט עס נישט געקענט אדורכטראגן און איז אוועקגעפאלן, די מונקאטשער רב וואס איז געווען זייער נאנט צום רעבן, עס איז געווען עפעס אויס וועלט, יעצט קען מען נישט מזכיר זיין דאס ווייל אונז זעמיר שוין אזא generation ווייטער, שוין דורכגעגאנגען 47 years פון דעמאלטס, ס'איז א ריזיגע number, ס'איז א chunk, און ווער ס'איז נאך דעמאלטס געווען, אפילו די אידן זענען דעמאלטס געווען זענען שוין היינט עלטערע אידן, מען דארף זיין מינימום 67 years old צו געדענקען דעם רעבן אין די ריכטיגע צייטן נאך, דער רבי האט נאכדעם געהאט א stroke אין 67, און מען דארף זיין עלטערע צו קענען עכט געדענקען, און ווער ס'געדענקט האט אזא מורא'דיגע image פון רעבן, און ס'איז ליידער ס'איז געווען מענטשן וואס האבן אנגעהויבן צו וועלן ארויסברענגען ווי שטארק קנאי דער רבי איז געווען, אז מ'האט אוועקגעקוקט אלע אנדערע זאכן וואס דער רבי איז געווען, זיין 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 איבערגעגעבנקייט ממש ווי א טאטע צו די צו זיינע מענטשן, און זיין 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 הארציגקייט צו יעדן איינעם, דאס האט מען אוועקגעגרייט כדי צו embolden ען ווי שטארק לייב און קנאי איז געוועזן, און דאס איז אמת אז ער האט געטון זאכן וואס האט נישט מורא געהאט וואס מענטשן גייען זאגן אויף אים, ער וואלט געקענט זיין די רבי פון די גאנצע וועלט ווען ער וואלט ווען געזאגט okay ווייסט ס'דא אסאך אידן וואס זענען אריינגעכאפט אין ציונות, okay איך בין שטיל איך זאג נישט, עס וואלט געווען זייער nice ער וואלט געווען אנגענומען איבעראל, ער האט נישט מורא געהאט וואס מ'גייט זאגן אויף אים, און וואס איז באוואוסט ער פלעגט אויפרייסן, ער זאגט עס זאלן זיי מיך יא, ער האט נישט מורא געהאט פון גארנישט פון די זאכן, מער מורא געהאט פון פארן אויף א פליגער ווי פון וואס די וועלט גייט זאגן אויף אים. און ער האט געהאט א צוגעלאזנקייט וואס מענטשן פארציילן, מיין פעטער ר' נפתלי זכותו יגן עלינו האט מיך פארציילט אזעלכע זאכן וואס האט מיך אריינגעברענגט און געוואוסט אז דא רעדט מען פון א נישט א נישט א פשוטע, ס'איז געווען צדיקים וואס זענען קדושים עליונים וואס זענען disconnected מיט די וועלט, ער איז געווען connected זייער שטארק און געווען זייער איבערגעגעבן און געהאט זיין priority straight. כ'דענק איך האב געהערט לעצטענס א איד וואס האט מיר פארציילט אז ווען מיין זיידע ר' ברוך יודא מיין טאטענס טאטע איז אנגעקומען אין אמעריקע איז געווען נאכדעם וואס ער האט גע'חלומ'ט און ער האט געדרימט ער האט געדאווענט די גאנצע קריג אז נאך איין שבת זאל ער זוכה זיין צו זיין מיטן רעבן, נאכן קריג האט ער שוין נישט געקענט ארויספארן פון דארט ווייל ער איז נישט געווען געזונט און מ'האט אים נישט געגעבן קיין וויזע און און ער האט נאך אלץ געבעטן און געשריבן בריוון, ס'דא בריוון וואס ער האט געשריבן צום צו מיין צום רבי זכרונו לברכה, ער האט נאך געלערנט ביי מיין זיידע אין קראלע, און דער רבי איז געווען זיין שדכן, און דער רבי איז ווען ער איז געווען אין קראלע, מיין מיין זיידע איז געווען א תלמיד דארטן, און פאר פסח פלעגט ער פארן קיין לאדיין, פישפאק לאדיין, וואס דארטן איז געווען אין די געגנט ווי מען פלעגט שניידן די ווייץ פאר פסח, און מען איז דארטן געווען זענען איינגעשטאנען ביי מיין זיידע דער טשאבער רב. און אזוי שמועסנדיג מיט טשאבער רב האט טשאבער רב געזאגט אז ער האט א טאכטער, וואוילע טאכטער, און ער זוכט א גוטן בחור וואס האט אלע מעלות, צו גאט און צו לייט, א ערליכער, אלע מיני זאכן, און ס'איז שווער צו טרעפן היינט, שוין זאגט ער שוין דעמאלטס, ס'איז שווער צו טרעפן היינט, האט אים דער רבי געזאגט. איך האב דאך די בעסטע בחור אין מיין ישיבה, ס'איז דיין שוועסטער'ס זון. so אזוי נאך האט דער רבי געזאגט אזוי אהין אהער, און ס'איז געווארן די שידוך, first cousins. און טאקע מיין באבע האט חתונה געהאט מיט מיין זיידע, אבער ביים קריג איז ער האט ער נישט גוט געפילט, און א לענגערע מעשה, איך האב שוין פארציילט ביי זיין יארצייט, עיין שם, וויאזוי ער האט געכאפט קלעפ פון די נאציס, ימח שמם, און זיין immune system האט אנגעהויבן צו ממש פאלן און ער איז געווען געווארן זייער קראנק, אבער האט נאך אלץ גע'חלש'ט און געהאפט צו קענען זיין איין שבת נאך ביים רעבן. ער איז אנגעקומען צום רעבן פרייטאג אין וויליאמסבורג, 500 Bedford Avenue, קומט אן דארטן, און די רעבעצן, ס'איז געווען ממש פארן זמן, די רעבעצן זאגט פארן רעבן אז ר' ברוך יודא איז דא, האט מיין טאטע, האט ר' ברוך יודא, האט דער רבי געזאגט, האסט שוין געמאכט א קאווע פאר אים? האט זי געזאגט, ניין כ'האב נאכנישט געצינדן, איך דארף קודם צינדן. און דער רבי האט זיך אויפגערעגט, וואס צינדן? קודם גיי ברענג א קאווע. וואס טייטש צינדן? דו קענסט צינדן שפעטער, איך מיין קודם א איד, א איד דארף, א איד איז אנגעקומען יעצט געבן א קאווע. און נישט נאר דאס, נאר דעמאלטס איז געווען שבת שקלים, ס'האט געהייסן אז דער רבי גייט, געווענליך פלעגט דער רבי דאווענען פינף אין בעט פון דעם, פינף אין בעט פון געווען אזוי גרויס ווי דעם צימער, מען גייט, עס גייען אסאך אידן זענען געקומען, ווי האט מען אריינפיטן, האט מען געדינגען די בית יעקב, די בית יעקב school אויף South 8, און ס'איז געהייסן דער רבי דארטן פירן די שבת, די שבת. אבער אזוי ווי דער רבי האט געטראפן מיין זיידן האט ער געזען ער האט נישט גוט ער האט נישט אויסגעקוקט, ער האט געווען זייער נישט זייער נישט געזונט שוין, ס'געווען די לעצטע די לעצטע 2 וואכן פאר ער איז אוועק, האט ער געפרעגט און האסט האבן כח צו קענען קומען שבת דארט אין בית יעקב, האט ער געזאגט ניין, דער רבי זעט דאך מיין מצב, דער רבי זאל גיין, איך וועל זיין דא, מיר איז א גרויסע כבוד זיך שטיין דא ביים רעבן, ס'איז געווען די ערשטע מאל, די איינציגסטע מאל וואס איינער איז איינגעשטאנען ביים רעבן אין שטוב, ס'איז געווענליך נישט געווען קיין אזא זאך אז דער איינער זאל איינשטיין ביים רעבן אין שטוב, קודם איז נישט געווען קיין קיין פלאץ, און נאכדעם ווייל איינמאל איינער קומט יעדער איינער וויל גיין, ווער וויל נישט איינשטיין ביים רעבן? אבער דא האט מען געמאכט אין די, אונטן איז געווען עפעס א kitchen, דרייגט א בעט, מען האט געמאכט עפעס א צימער דארטן, און למעשה דער רבי זאגט ניין, מען גייט נישט אהין, מען גייט דא פראווענען, אז דו קענסט נישט אהין קומען, לאמיר צוריק קומען אהין. און טאקע יענע שבת איז מען געווען אריינגעקוועטשט אין פון Bedford Avenue, מיין זיידע געוועזן דארטן, יעצט באוויסט די מעשה, דאמאלס דער רבי געליינט, און אים עולה געוועזן, און און האט איז טאקע אוועק יענע יענע 2 וואכן שפעטער דאכט זיך מיר, שוין, על כל פנים, נו מיין באבע וואס די טשאבער איז טאכטער חתונה שפעטער מיט סקולענער רבי, בלעז זיסיא, און על כל פנים so די נאנטשאפט וואס איז געוועזן דעמאלטס איז דאס connect מיך, פיל איך אויך connected, און מיין זיידע איז געווען א תלמיד און אזוי ליב געהאט דעם רעבן, איז כאטש איך האב נישט געקענט דעם רעבן, אפילו איך האב געלעבט אין זיינע צייטן פאר 4 וואכן, אבער ווער ווער פון אונז האט געקענט דעם רעבן? אונז קען מען נאר דעם רעבן פון וואס אונז האבן געהערט. אויב האבן מיר עס געהערט אז ער איז געווען א קנאי און א געשרייענער און א גערעגטער און א געבייזערטער, איז דאס וואס אונז הערן מיר. אבער מען דארף אריינטאן און הערן די גאנצע די גאנצע picture פון דעם מענטש וואס איז געווען כולו קודש און באליבט און יעדן איינעם זיך אפגעגעבן, אפילו א מענטש יענער מענטש האט געהאלטן קעגן זיינע שיטות, האט ער נישט געמאכט אז דאס זאל זיין אנגעהאנגען אויף ווי ער גייט קענען פון יענעם און צו ער גייט אים העלפן, און געהאלפן מענטשן כידוע אפילו מענטשן וואס זענען געווען ממש וואס האבן געשריבן קעגן אים, האט ער געהאלפן זיי וואס איז געקומען צו העלפן, specially ווען עס קומט צו צדקה האט ער אריינגעלייגט א גרויסע ריזיגע דגוש אין סאטמאר חסידים אז מען זאל מען זאל געבן פאר א צווייטן מיט א גוט הארץ, אזוי ווייט די קרעטשניפער רבי זכותו יגן עלינו האט פארציילט פון מיין טאטן זאל זיין געזונט אז אינדערהיים די קרעטשניפער רבי האט געלערנט אינדערהיים און נאך אין סאטמאר האט דער רבי געבעטן אייביג די בחורים זאלן גיין נאך געלט, יעדער מען האט איינגעטיילט מען האט איינגעטיילט די בחורים זאלן גיין נאך געלט, און לויט די טעג, יענער יענער גייט דער און דער בחור, יענער טאג יעדן טאג איז געווען אנדערע, so ס'איז געווען בחורים וואס האט זיי נישט געפאסט, זיי האבן פרובירט זיך ארויסצודרייען, און דער רבי האט זייער מקפיד געווען און געזאגט מוסר, און און טאקע עס איז עס איז געווען א שטארקע זאך אז מען זאל מען זאל מען זאל גיין נאך געלט, דער רבי האט מוסר געזאגט פאר די בחורים וואס האט געזאגט ס'פאסט נישט צו געבן צו אויסגעלערנט מ'זאל יא גיין נאך געלט, און טאקע מ'זעט די result אז אין סאטמאר איז דא א certain השגה פון געבן געלט, אפילו מענטשן וואס האבן נישט אזויפיל געלט וועלן געבן, ס'איז עפעס א ברייטקייט, און די גבירים וואס זענען דא אין סאטמאר זאכער זענען געבעדיג, מ'ווייסט עס. זיי האבן א ברייטע האנט, ווייל דער רבי האט עס אריינגעלייגט נאך נאך אין די יונג אין די early years. האט האט די קרעטשניפער רבי פארציילט אז ס'איז אמאל געוועזן אז די די רבי האט פארגעלערנט סוגיא און איך try מיך צו געדענקן צו דאס האט די רבי די קרעטשניפער רבי פארציילט, צו מיין טאטע האט עס פארציילט פאר מיך אז ער געדענקט עס. על כל פנים, ס'איז געווען די רבי זכרונו לברכה האט פארגעלערנט סוגיא, האבן זיך אפאר בחורים וואס האבן געדארפט גיין נאך געלט דעמאלטס, האבן זיך ארויסגעדרייט, און האבן געזאגט, אה, מען גייט צום רבי'ן סוגיא פארלערנען. און זעט עס אנגעקומען צום רבי'ן דאס, און דער רבי האט געזאגט, וואס פשט? וואס האסטו נישט געגאנגען? ניין, ווייל דער רבי לערנט פאר סוגיא. האט דער רבי פארמאכט די גמרא, איך דארף דאס, בחורים זאלן נישט גיין נאך געלט וועגן דעם, די גאנצע גמרא איז נישט ווערט, א טאמער מען פארשטייט נישט וואס מיינט טון חסד פאר אנדערע. איך האב געגעבן א message דעמאלטס אז ס'איז זייער וויכטיג, ס'איז נאך סאך וויכטיגער אז מען זאל האבן מידות טובות, מען זאל קענען געבן, גיין נאך געלט און העלפן אנדערע אידן, ווי צו ווי צו תירוצים מיט אהין אהער. שוין, על כל פנים, ס'איז געווען נאך א מעשה, ס'איז געווען א גרויסע גביר, איינער פון די גרעסטע גבירים אין סאטמאר, איינער פון די גרעסטע גבירים אין סאטמאר, ס'איז דא אפילו אין קרית יואל א גאס אויף זיין נאמען, און דער רבי האט געבעטן אז ער זאל גיין נאך געלט, און עס איז ער געווען אזוי ווי, רבי, וויפיל געלט איך וועל צאם נעמען פון די nickels און dimes אינעם עולם, איך לייג צו נאך אפאר הונדערט דאלער, אבער איך בעט דיך, לאז מיך ארויס פון דעם זאך. און דער רבי האט זייער מקפיד געווען און געזאגט, ניין, איך וויל זייער שטארק זאלסט גיין נאך געלט. און דער רבי'ס כוונה איז געווען אז ס'איז אמת דו ווילסט געבן, געב אסאך, דו וועסט געבן מער אפילו ווי דו גייסט צאמנעמען. דער רבי האט געוואלט אז די גבירים זאלן אויך שפירן די טעם פון דער גייער נאך געלט, ווייל דער ווייל דער דער איד וואס איז געגאנגען נאך געלט, דער גרויסער גביר, האבן מענטשן געהאט געגעבן א קוק אן, דו גייסט נאך געלט? דו האסט אים געגעבן די attitude, די די האט ער עס געפילט אביסל, אזוי האט ער געוואוסט פון דעמאלטס אן אז וועלכע איד ס'קומט נאך אים האט עפעס אזא שלעכטע געפיל, זאל ער האבן ער זאל האבן מיטגעפיל מיט דעם מיט דעם מקבל, אזוי האט ער געגעבן, אפילו ער האט געגעבן פאר דעם צדקה, דאס האט ער געגעבן מיט זיין גאנצן הארץ, האט ער געגעבן זיין פארמעגן האט ער געגעבן מיט זיין גאנצן הארץ, און מיט א געפיל פאר יענעם, אז צו פארשטיין וויאזוי יענער האט געפילט ווען ער איז געגאנגען נאך געלט. מיין טאטע האט געזאגט דאס די וואך איך האב געלערנט פריער מיט מיין טאטע, האט ער מיך איבער, איך האב אים געפרעגט וואס איך קען זאגן פאר רבי'ן, האט ער מיך איבערגעזאגט דאס, אז ער האט געזאגט שבת ביי די תורה, האט ער פארציילט דאס, האט ער עס אריינגעטייטשט אינעם פסוק אין א רמז, שטייט ראה אנכי נותן לכם את הברכה ואת הקללה, סאך מאל קוקט אויס ווי א קללה, אזוי ווי שטייט דארטן אינעווייניג. ראה אנכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. איך געב ענק פאר ענק דא אזא א ברכה, און עפעס א זאך וואס קוקט אויס ווי א קללה but ס'איז למעשה א ברכה. וואס איז דאס? איז ראשי תיבות פון נותן לפניכם היום ברכה וקללה איז הון לב. אז זאלסט געבן פון דיין פארמעגן מיט הארץ. כאטשיג עס קוקט אזוי ווי איך האב דיך באשטראפט מיט דעם אז איך שיק דיך גיין נאך געלט, כאטשיג דו האסט אזויפיל געלט און דו גייסט זיין אזוי עס פילן דערנידערט כאילו דו גייסט נאך געלט, אבער בעצם איז עס א ברכה פאר דיך, ווייל דורך דעם וועסטו קענען געבן הון מיט מיט די הארץ, מיט לב. שוין, על כל פנים מ'קען אסאך מאריך זיין אין דעם, נאר מיין nephew האט מיך געבעטן איך זאל עס היינט שיקן אריין פריער ווייל ער האט אסאך צו טון און מ'דארף נאך ארומשיקן דאס איבער די גאנצע וועלט, און ס'האט מיך פארציילט מיין טאטע אויך אז א איד איז צוגעקומען צו אים, א גרויסער דיין, א חשוב'ער דיין, איז צוגעקומען צו מיין טאטן א שבת פארציילן א מעשה, אז ער האט געהאט עפעס אינדערהיים, ער האט געדארפט האבן עפעס א electrical צו א plumbing issue, און ער האט גערופן איינער איינער זאל קומען עס פיקסן, שוין, קומט אריין דארטן, ער האט נישט, he didn't pay attention, ווייסט, די גוי גייט אריין טוהן זיין ארבעט, אבער ער איז געזיצן אין זיין ספרים שטוב, און ער הערט וויאזוי דער גוי צינדט אן די רעדיא אויף א הויכן קול, ווי ער האט נישט געקענט הערן וואס ער זאגט, עס האט דאך אים געשטערט, ער היט זיך אפ זיין גאנץ לעבן נישט צו הערן קיין רעדיא, ער ווייסט און יענער פלאפלט דארט און ער הערט, ער הערט ס'איז נאר noise, ער האט נישט געוואוסט וואס ס'איז, ער טראכט צו זיך, פון איין זייט דער ארבעטער, ער וויל טון זיין ארבעט, מסתמא וויל ער הערן זיינע נייעס, אדער זיין talk show, whatever ס'איז, פון די אנדערע זייט ס'איז מיין הויז, איך צאל אים, איך וויל יעצט לערנען, ס'שטערט מיך, לאמיך גיין זאגן. שוין, ער עפנט די טיר, ער וויל אראפגיין זאגן פארן ארבעטער ער זאל עס צומאכן, הערט אז ס'איז נישט ענגליש, ס'איז אידיש. ער קומט צו נענטער, ס'איז נישט קיין גוי, ס'איז א בחור'ל, ער האט נישט קיין לאנגע פאות מיט קיין, ער האט נישט אויסגעקוקט פון די ערשטע סעקונדע ווי מ'זאגט א היימישע בחור, ער הערט צו די חק שיר, ער זאגט איז ארויס פון התפעלות, אז דער בחור וואס ער האט אפילו פון די ווייזן געמיינט ס'איז א חס ושלום א גוי, זעט ער אז נישט נאר אז ער איז נישט קיין גוי, ער זיצט און ער בשעת'ן ארבעטן זיצט ער און הערט צו דעם שיעור, וואס ער נישט נאר האט נישט געהייסן זאל אים אויס זאל עס אויסלעשן, ער האט זיך מיטגעזעצט דארטן און האט אויסגעהערט די גאנצע שיעור ביזן סוף, און האט אזוי הנאה געהאט, האט ער געזאגט פאר מיין טאטע אז ער האט געהערט אז ער לערנט פאר, איך לערן פאר דעם חק, אבער יעצט זעהט ער די כח אז עס א בחור וואס ארבעט יעצט דא וואלט געקענט האבן אלע תירוצים וואס ער דארף נישט יעצט הערט ער צו דעם שיעור, מורא'דיג הנאה געהאט איבערגעגעבן א נחת report פאר מיין טאטע, מיין טאטע האט עס איבערגעגעבן פאר מיך, האב איך אויך הנאה געהאט ווייל איך האב באקומען די די זעלבע וואס האט criticized דעמאלטס וועגן וועגן WhatsApp האב איך פארציילט ביי די שיעור דעמאלטס אז עס איז געווען בחורים דא וואס האבן געזאגט אז עס איז דא 480 בחורים וואס זענען אויף א chat group וואס זיי וואס זיי הערן צו די שיעור. און זעט אויס דער יונגערמאן האט נישט פארשטאנען וואס איך האב געזאגט פונקטליך, האט ער מיך געלאזט נאך א message, איך האב געהערט וועגן דעם 480 בחורים, זיין פלאקערן אין גיהנום און דיס פלאקערן אין גיהנום, און און אויף אזא מין זאך, די בחורים האבן באקומען 84 אויף WhatsApp, קיצור איך ווייס נישט פונקטליך וואס WhatsApp איז, אבער למעשה האב איך אנגעהויבן צו טראכטן אז די גיהנום פון וואס ער רעדט איז מיר א כבוד צו זיין, אז טאמער די 480 בחורים וועלן דארט זיין ווי די וואס האבן געלערנט יעדן טאג, דעמאלטס פיל איך א זכיה. so על כל פנים, so איך באקום חיזוק פון די חיזוק, און איך באקום חיזוק אויך אפאר מאל פון די פון די מוסר, פון די, איך נעם עס אן פאר א רגע און איך גיי איין מינוט. וואס גייט, ניין, 480 בחורים האבן געזיצן און געלערנט, I'm proud of it. Okay. So לאמיר אריינגיין דא, איי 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 קוף. קען נאך אזויפיל רעדן בעצם, קען מאכן אן עקסטערע שיעור נאר פון דעם, אבער דאס איז עס, דא איז עס, יעצט האבן מיר ברוך השם, יעצט קען מען זיין proud, יעצט קען מען זיין שטאלץ אז, וואס? קען מען אויך זיין שטאלץ ווייל דער סאטמאר רבי איז געווען א בעלזער חסיד. ס'איז אלעס, ס'איז אלעס איינס בעצם, ס'איז. איך האב עס אמאל געטייטשט אזוי, ווער ס'קען electricity, ס'איז דא אפאר wires, יא? איין wire טוט זיין עבודה, און איין wire טוט זיין עבודה, ער קען נישט זיין דער און דער קען נישט זיין דאס, איינער קען זיין אפילו א plus, א minus, יעדער האט זיך זיין זיין זאך. ווען שיינט עס אויף? ווען מ'דרייט עס צוזאם, יא? so דורכאויס די גלות איז געווען certain קבוצות אידן וואס האבן גע focused זייער שטארק אויף זייער עבודה, איינער געארבעט זייער שטארק אויף שמחה, איינער געארבעט זייער שטארק אויף תפילה, איינער געארבעט זייער שטארק אויף עבודה, ס'מיינט אבער נישט אז דער איז אקעגן דעם אדער דער איז קעגן דעם, יעדער focused אויף זיין זאך ס'זאל זיין complete, און נאכדעם ועשו להם אגודה אחת לעשות רצונך, וואס גייט נישט אן ווען מ'דרייט עס צוזאם גייט עס אויפשיינען די ליכטיגקייט איבער די גאנצע וועלט. און דא האלט מען שוין יעצט, אונז זיצן מיר יעצט דא די ערשטע יולי מיט א בעלזער חסיד און א סאטמארער צוזאמען, עס איז הערליך, so דאס איז א ענין פון, אונז זעמיר שוין אין די, אונז זעמיר שוין אין די realm פון גאולה, אונז זעמיר שוין זוכה צו זיין אין די מחול לצדיקים, מיין טאטע האט געטייטשט אז מחול לצדיקים טאקע טייטשט א circle ווי מען טאנצט, אבער מחול קען אויך טייטשן מוחל, אז די צדיקים וועלן זיך מוחל זיין איינער די צווייטן, אויף די אויף די in between אויפן וועג וואס איז פארגעקומען. שוין לאמיר אריינגיין אין די פרשה דא, שופטים ושוטרים. זאגט די הייליגע תורה, שופטים ושוטרים, שופטים איז judges, די דיינים, ושוטרים זענען די וואס גייען אויספירן די די basically די שוטרים, די police. מען דארף האבן ביידע, מען דארף האבן יעדן איינעם כדי צו מאכן סדר, תתן לך זאלסטו געבן פאר דיך בכל שעריך אין אלע דיינע שטעט, אשר ה' אלקיך נותן לך, וואס דער אייבערשטער דיין גאט געבט דיך לשבטיך לויט דיינע שבטים, ושפטו את העם משפט צדק. און זיי זאלן זאלן זיין, די אלע שופטים זאלן זיין זאלן זיין פעאיג און ערליכע דיינים וואס מען קען זיך פארלאזן אויף זיי, און זיי זאלן משפט'ן די פאלק מיט א גערעכטיגע משפט. קדושת לוי האט א הערליכע שיינע זאך דא, אויף ושפטו את העם משפט צדק, אז וואס הייסט צדק? ווען דער אייבערשטער איז די בעסטע judge פון די גאנצע וועלט, ווייל ער ווייסט אלעס וואס איז באהאלטן, ממילא ער איז דער וואס איז דן לכף זכות אלעמאל, ווייל ער ווייסט די inside story פארוואס געהעריג געטון אפילו ס'איז פון דרויסן קוקט עס אויס די ערגסטע זאך. איז דארף מען יעדן איינעם judge ן משפט צדק, אזוי ווי דער אייבערשטער איז משפט יעדן איינעם גערעכטיגט, גערעכטיגט מיינט צו זאגן נישט לויט ווי זיי אויגן זעען, נאר לויט ווי די מעשים, לויט ווי די עכט פון די וואס אונז זעען מיר נישט, און אסאך מאל קען מען נישט וויסן דאס, you never know, אל תדין את חברך עד שתגיע ממקומו. דיינין ופירוען תמנה לך בכל קרבן לה' אלוקך ויאהב לך לשבתך וידוני יתאמה דין דקשוי. זאגט דער פסוק ווייטער לא תטה משפט, זאלסט דיך נישט אוועקנייגן פון גערעכטיגקייט ווען ס'קומט צו א משפט, זענען תורה לא תכיר פנים, זאלסט נישט אנערקענען א פנים, און זאגן אה, דו ביסט דער, אה יא, גארנישט, ס'קומט צו די יארן וואס מ'דארף אראפבייגן מיט א טלית, דארף איך נישט זען ווער עס איז. מען פארשטייט זיך לא תקח שוחד, דאס איז נישט נעמען קיין שוחד. איי וועסטו וועלן זאגן, נע, די שוחד דאס איז מיינט נישט גארנישט, ווייל דער חכם, דער דער איז א צדיק, איז א דאס, עס גארנישט מאכן, די שוחד וועט גארנישט אויפטון. זאגט די תורה ניין, די תורה זאגט כי השוחד יעוור, די שוחד קען אפקויפן, עס קען פארבלינדען אפילו עיני חכמים, אפילו איז א חכם, אין די אויגן פון א חכם קען עס פארבלינדען ויסלף דברי צדיקים, עס פארקרומט אפילו צדיקים, די גערעכטע רייד פון צדיקים קען עס אויך פארקרומען. כ'האב עס אמאל געהערט טאקע, עס איז געווען עפעס איינער פון די דין תורות וואס דער בעל דין איז געקומען צופרי און ער האט געזאגט פאר די דיינים, כ'האב געברענגט coffee, איך האב געברענגט פאר ענק אויכעט, כ'האב געברענגט coffee. א שוחד? חס ושלום, א coffee האב איך געברענגט. טו דאס אויך נישט. דאס איז צהל הדין לא תשתמודע אפן, דאס איז קבל שוחד דא, הרי שוחד מעוור עיני חכימין ומקלקל פתגמין תירוצים. זאגט דער פסוק ווייטער צדק צדק תרדוף, האסט נאך גערעכטיגקייט און נאך גערעכטיגקייט זאלסטו נאכיאגן, ס'טייטש אויב ס'איז דא צוויי בתי דינים איינס איז בעסער ווי די צווייטע, גיי צו די בעסערע. זאגט דער פסוק למען תחיה, כדי דעם זאלסטו אין דעם זכות זאלסטו לעבן, וירשת את הארץ, זאלסט ירש'ן דאס לאנד אשר ה' אלוקיך נותן לך, וואס דער אייבערשטער דיין גאט געבט פאר דיך, קשתה קשתה הבר עדיף. געדענקסט עס איז געווען אין אין אלס קינד פלעגט מען הערן אז אין א שטאט וואס האט געהייסן קושטא, דארטן האט יעדער געזאגט אמת, היינט הייסט עס איסטאנבול, אמאל האט עס געהייסן קאנסטאנטינאפל, ס'איז א געס פארמעסט געהייסן קאסטא, קאסטא, קישטא, קישטא. ס'איז קישטא איז אמת, קישטא קישטא אבער רודף בדיל די סייכא, וואס הייסט איז ארא דשם אלוקך יאהב לך. זאגט דער פסוק ווייטער לא תטע לך אשירה כל עץ אצל המזבח השם אלוקיך אשר תעשה לך. זאלסט נישט איינפלאנצן אן אשירה. די אמוריים האבן געהאט עבודה זרה, זיי האבן געדינט, זיי האבן געהאט אזעלכע עבודה זרות, זיי האבן געהאט א male עבודה זרה און א female עבודה זרה. so די אשירה איז געווען אזא מין בוים וואס זיי האבן געקרוינט אלס די mother earth type of עבודה זרה, און דאס האט מען נישט געטארט איינפלאנצן, especially א בוים בכלל איינפלאנצן אויפן הר הבית, דאס איז א איסור, קיין שום בוים, כל עץ, יעדן בוים, אצל מזבח ה' אלקיך אשר תעשה לך, נעבן די מזבח פונעם אייבערשטן דיין גאט, וואס דו וועסט מאכן פאר דיר. ווער נישט דערשראקן פון די בינען און די פליגן, איך זיץ שוין דא 2 שעה. האסט באקומען שוין א בין? נישט דא אבער. נישט דא. אה, so דאס זאג איך דא, זיי דרייען זיך נאר ווייל זיי ווילן הערן שיעור. איך האב עס פריער געזען אויך, אז זיי קומען אריין מיין נאז לאך. זאג איך, איך בין נישט טיטוס. זאגט ער, ניין ניין, איך וויל נאר אביסל א קליינע שטיקל, איך וויל אביסל חק. okay. לא תצב לך אשרת כל אילן בסתר מטבחי דשם אלוקך לצייד לך. ולא תקים לך מצבה. זאלסט נישט אויפשטעלן פאר דיך א מצבה, עס מיינט נישט א מצבה פון א פון א ווי הייסט עס נאר, הגם מיין ברודער זכרונו לברכה פארציילט פאר מיר אמאל, געווען אין צפת, יענער געהאט א מקווה, א private מקווה, יענער האט אים געזאגט לאזט נוצן, און ער קומט אראפ דארטן, האט ער געזען אז מען walk ט אראפ די steps צו די מקווה, איז געווען tiles, און די tile אין front ווען מען קומט אראפ איז געווען געמאלן א מצבה, און די מצבה איז געווען פון דעם מענטש איז די owner, למשל די owner געהייסן יאסל בן יהודה, געשריבן פה ניתן יוסף בן יהודה, טייניש מוז צוריק בסדר ח, א קבר, פאר אים איז געווען אזוי ווי יאסקעלע יום המיתה, so מען רעדט נישט פון דעם מצבה, מען רעדט פון א מצבה איין שטיין צו קענען בויען א מזבח, so דער אייבערשטער געוואלט מען זאל בויען פון ערד די מזבח אדמה די מזבח אבנים, נישט קיין איין שטיין, איין שטיין, זאל נישט מאכן קיין איין שטיין פאר עבודה זרה. אשר שנא ה' אלקיך וואס דער אייבערשטער האט עס פיינט. וואס? דאס איז אפילו לשמים. אפילו לשם שמים, אפילו לשמים. זאלסט נישט בויען, קוק אין די בינע קומען צו די קעמרע. ער איז זייער busy. ער געוואלט זיין א, קום אהער בין. קום אהער. ער וויל זיין famous. נישט בייסן קיינעם דא. okay. דרייט זיך ביי איד חסר, ער גייט צו יעדן איינעם, ער שמועסט מיט יעדן איינעם. okay. לא תקים לך קמה דרחק השם אלקיך. זאגט דער פסוק ווייטער, קאפיטל י ז, לא תזבח לה' אלקיך, זאלסט נישט שעכטן פארן אייבערשטן דיין גאט שור ושה, א אקס אדער א לעמעלע, אשר יהיה בו מום, וואס האט אין דעם א מום, א פעלער, כל דבר רע, יעדע שלעכטע דיבור, דבר מיינט זאגן א דיבור, וואס ער מיינט זאגן אז דער וואס שעכט די קרבן האט אינזין, אדער ער זאגט ער וועט עסן די פלייש נאכן זמן וואס מען מעג עס נאך עסן, איז עס פיגול, כי תועבת ה' אלקיך, דאס איז א אומווערדיגקייט ביים אייבערשטן דיין גאט, הי איז דאס, א קרבן מיט א מום אדער פיגול. לא תקהוץ קדם ה' אלקיך תור ועמר, יהא בו מומו, כל מדם ביש, הרי מרחק קדם ה' אלקיך הי. זאגט דער נביא, גייט מען רעדן ישעיה הנביא, ישעיה הנביא, ישעיה הנביא, גייט זיין אנכי אנכי, so דאס, איך האב דא די פירוש וואס מיין חבר שיע שלום האט מיך געקויפט, דאס פון רבי רחמיאל ישראל יצחק דאם, דו געדענקסט אים נאך? אין לאנדאן. איך געדענק אים נאך. און ער, וואס? רב דאם. געדענקסט נאך? so, עס איז funny ווייל איינער האט מיך געשיקט דא זאכן וועגן שווייץ דא, turns out די רבי האט אים זייער געוואלט ער זאל קומען דא אויף שווייץ ווען ער איז געווען דא, ווייל ער האט אים געהאלפן שרייבן די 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 גאולה צו ויואל משה, so זעה איך דא אז דא אין שולץ בין איך עוסק אין דעם און איך לערן דאס. ער פייט מיט דיך? ס'איז אלעס נסיונות. so, וועל איך אביסל, ער זאגט זייער שיינע זאכן דא. אנכי אנכי הוא מנחמכם. מנחמכם. so דא גייט מען לערנען איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס פסוקים פון אנכי אנכי ביז התעוררי התעוררי. דאס איז די דאפעלטע לשון, פארציילט ער דא ברענגט ער אראפ פון די מהרל, אז די מהרל זאגט אזוי. ס'איז דא א חילוק צווישן אני און אנכי. אני מיינט צו זאגן אני הוא ולא אחר, right? איך און נישט ער. גייסט געווינען, don't worry. ס'איז מחלוקת הדבורים דא. ווייסט וואס ער וויל פון די בעלזער? צוליגן ק ו? וואס גייט דא פאר? ס'איז שוין שלום היינט, האלא? okay. אנכי אנכי, גיב מיר נאך עפן. איך האב איך באשעפער אליינס וועל ענק טרייסטן. נישט קיין שלוחים, נישט קיין גארנישט, דו דארפסט נישט קיין דאס. so די מהרל הקדוש, די מהרל אין אין נצח ישראל שרייבט אז די חילוק צווישן אני, אני איז לגבי די צווייטן, איך, נישט יענער אדער יענער, אנכי איז א עצם עצמי, אנכי, דאס איז די עצם קשר וואס אידן האבן מיט מיט מיטן אייבערשטן. ווען איך בין געווען אין אינדיע האב איך געהערט דארטן אז ס'איז דא א ווארט אין סאנסקריט וואס הייסט אטמע, אטמע מיינט מיין essence, מיין מיך, מיין זיך, עצמי, אטמע, עצמי קומט פון עצמיות, אטמי קומט פון עצמי זעט אויס. אנכי איז אז דער אייבערשטער איז embedded אין אונז, אנכי איז אזא מין עצמיות וואס דער אייבערשטער לייגט אריין אין אונז, so דער אנכי וועט אונז טרייסטן, נישט אונז זאל מען דארפן צוקומען די אומות העולם מיט די מלאכים און אלע וועלן אונז מוזן טרייסטן, דארף מען בכלל גארנישט האבן. איך האב געטראפן דא אין שווייץ, בין איך געווען אויף איינע פון די בערג, געטראפן א עלטערע איד, אין די הויכע אכציגער שוין, ער האט מיר פארציילט ער איז געווען שוין אויפן עולם האמת דריי וואכן צוריק, כמעט, ער איז געווען ממש, און יעצט איז ער געווארן צוריק ערהוילט, און זיינע קינדער האבן אים גענומען אויפן בערג, אבער ער איז שוין געווען דארט עס זייער אויסגעשעפט, האבן איך געהאט די קאר, האב איך אים אראפגענומען פון די פון די bike צו די train station, אנגעקומען צו די train station האב איך געטראפן דארטן עפעס א אינטערעסאנטע גוי, דאס דאס קוקט ווי עפעס א character א cartoon, א גרויסן בארד מיט א היטל, קוקט ווי ער וואוינט אין וואלד, מיט א שטעקן אזוי, דו ביסט איינער יודע? פרעגט ער מיך, זאג איך אים יא. איך אויך. זאג איך, דו ביסט א יודע? ניין, אבער איך גלייב אין יעזוס. זאגט ער מיר, ער גלייבט אין, אה, דו גלייבסט אין אונזערע ברודער. אבער אונז גלייבן מיר אין דעם גאט אליינס. זאגט ער, ער גלייבט אין, זאג איך אים, okay, דו בלייב מיט דיינע מענטשן, אונז גלייבן מיר אין א גאט. so אונז זעמיר straight up, אונז דארפן נישט האבן קיינעם וואס זאל וואס זאל זיין א פארמיטלער אינדערמיטן און א שליח, אונז גלייבן מיר אין באשעפער אליינס, אנכי ה' אלקיך, אונז זעמיר אנדערש ווי אלע אנדערע אומות, אלע אנדערע אומות דארפן האבן א שר מיט אנדערע זאכן, וואס דורך דעם קומען זיי אן צו צו, אונז זעמיר straight up. so שטייט דארטן אז ווען ווען דער אייבערשטער האט געזאגט פאר ישעי' הנביא, זיי זאגן נביאות, האט ער אים געזאגט, שטייט אין מדרש, בני סרבנים הם, מיינע קינדער וועלן דיך נישט אויסהערן, האט ישעיה געזאגט, אף על פי כן הנני שלחני, שיק מיך, איך וועל גיין, I don't care זיי וועלן מיך אויסהערן צו נישט, איך וועל גיין, האט דער אייבערשטער געזאגט, אויב אזוי, וועט דיין נבואה זיין נאך גרעסער ווי די regular נבואה וועט זיין בפשיטות, איין, בפשטות איין נבואה, but דיין נבואה זאל זיין דאפעלט. אבל אתה מתנבא נחמות כפולות, עורי עורי, התעוררי התעוררי, שוש אשיש, נחמי נחמי, ס'איז מיט א דאפעלטע לשון, איז וועגן דעם דא שטייט אויך אנכי אנכי הוא מנחמכם. און שוין גייט עס אזוי, אנכי אנכי הוא מנחמכם, איך באשעפער וועט איך וועל איך ענק טרייסטן, און ער זאגט, ער זאגט דער נביא, מי את, ווער ביסטו, ותיראי, און דו האסט מורא מאנוש, פון א מענטש ימות וואס גייט שטארבן, און מבן אדם חצר ינתן, און פון א מענטש וואס איז אזוי ווי א גראז וואס גייט ווערן פארטריקנט, ס'איז seasonal. Remember who you are. ווען דו האסט געדענקט אז דו ביסט connected צום בורא כל עולמים, האסטו נישט בכלל שום מורא צו האבן פון א human being. Human beings קומען און גייען, human beings זענען נישט געמאכט געווארן צו זיין דא forever, און פון אים האסטו מורא? דו דארפסט זיין ביסט straight up connected, דו ביסט connected צו אזא העכערע פלאץ, דו האסט קיין שום fear צו האבן פון א בן אדם חצר און ניסן. ותשכח, און פון פארגעסן אז די השם עושך, ווער האט דיך געמאכט? ווער האט דיך, who made you? דער באשעפער איז איז דיין דיין ער האט דיך געמאכט, נוטה שמים ויוצא די ארץ, ער האט וואס טוט אייביג אויסציען די הימל און באפעסטיגן די ערד, וואס יוסף ותפחד תמיד כל היום, און דו האסט א גאנצע צייט מורא מפני חמת המציק, פון דעם פון דעם רויב, פון די צארן וואס פייניגט דיך, און דער פחד קומט צו דיר כאשר קונה להשחית, קונה איז פון א לשון פון הכנה, אפילו ווען דער מציק גרייט זיך נאר מיט זיין צארן צו פארטיליגן, איז שוין דא ביי דיר דער פחד, אבער באמת פירט אויס דער פסוק, ואיה חמת המציק, ווי דער חימה, די צארן פון די פייניגער. זאגט רשי, מחר בא ואיננו, מארגן קומט, און ער איז שוין נישטא מער, איז פון דעם האסטו מורא? דער אייבערשטער איז דא פאר אייביג, נישטא וואס מורא צו האבן. ארי איך האב פארגעסן צו זאגן דעם תרגום. אנכי אנכי מנחמכם מיד ותראי בן נשמות און בן אדם קציר ינשאין אנו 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 ס'איז דאפלטע לשון זעהט אויס אנו אנו היא מנחמכם ממאן אתן דחלין מה אנושא דמעות און בר אנושא דאיז בחביש חשוב אזוי ווי א א גראז וואס איז דערטריקנט, דורך שווערטן געב איך אים א, האב נישט מורא, דאס איז ווי א, ס'איז אזוי ווי א גראז וואס ווערט פארפוילט, ס'איז נאר א phobia, א trauma פון דיין פריערדיגע בית, די פריערדיגע בית איז אויך געשען דא אין שווייץ אדער ניין? אה יא? א שווייצער בינער געביסן? א פונקטליכע בית געווען? אה, ביסט allergic צו עס אויכעט? ניין. זאל די אייבערשטער העלפן. ותשכח, און דו האסט פארגעסן, ואיתנשייתא פחנא דהשם דעבדך דתלא שמיא ושחרא לארעא, און דכלתא תדירא כל יומא מקדם חמת מעיקא, כמו דמסכן לחבלה, דא רעדט מען אלעס פון חמאס דא, גרייט זיך אן צו פארטיליגן צו מחבל זיין, וכאן אני חמאס דמעיקא, ווי איז די חמאס וואס? מהר צואה להיפסח, ס'וועט זיך איילן ענקער פעלן וואס איז יעצט אנגעגארטלט צו עפענען זיין גארטל און ער וועט שוואך ווערן ולא ימות לשחת, און דער וואס איז איבערגעגעבן אין זיינע הענט וועט נישט שטארבן צום אפגרונט ולא יחסר לחמו, און ס'וועט אים נישט פעלן זיין שפייז. זאגט ער. אפילו מהר צואה אפילו די מצה גייט מיט א שנעלקייט מיט שנעלע פיסטריט דיך צו פייניגן מיט גרויס כח, און דער פייניגער טראכט ולא ימות לשוח אז ער וועט נישט שטארבן נאך פאר ער וועט פייניגן ולא יחסר לחמו און ער טראכט ס'וועט נישט פעלן קיין ברויט, זאלן אבער אידן שטענדיג שטענדיג געדענקען אז ואנכי, לאמיר קודם זען מוחא פורענות איז גלוה ולא ימות צדיקי רחבה ולא יחסר מזונם, זאל מען געדענקען אבער ואנכי ה' אלקיך, איך בין דער אייבערשטער אלקיך, איך בין special פאר דיך, פאר די אידן, די אייבערשטער דער מחיה את הכל, דער מושל פון די גאנצע בריאה, דרי מעלה ומדרי מטה, אלע מלאכים וואס רופן נעמען די חיות פונעם אייבערשטן, ווי אויך אלע נבראים פון דער וועלט, אבער ביחוד איז דער אייבערשטער מקושר מיט די אידן, אנכי השם אלקיך, וואס די גאנצע וועלט געהערט ביי מתן תורה מיט די קול השם בכח, קול השם בהדר, שטייט והיה קולו הולך מסוף העולם ועד סופו. דעם דארפן אידן זיכער נישט מורא האבן פון דעם חמאס המציק, אפילו ווען די צלם וועט קומען מיט גרויס כח און א שנעלקייט, זאלן געדענקן אידן רוגע הים, רוגע מיינט שטיל מאכן, בארואיגן, ואנכי השם אלקיך רוגע הים, דאס די אפילו די ים וואס איז אזא ברויזנדע ים האט ער געקענט שטילן און בארואיגן, און האט אים געשפאלטן כדי די אידן זאלן קענען דורכגיין, ויהי מגלף, נאכדעם וואס דער לעצטער איד איז ארויס פון ים, איז דער וואסער צוריק געשטורעמט מיט ריזיגע כח אריינצושלעפן די מצריים אריין, אזוי ווי שטייט הומת יכס ימי. די ים האט זיך אויפגעהויבן אריינשלעפן די מרכבות פרעה מיט די מבחר שלישיו, זאגט אונז דער פסוק פון נחמה, אידן זאלן געדענקען דעם מי את, עטס ווייסט ווער עטס זענטס, האטס נישט קיין מורא, עטנס פון דעם וואס דער אייבערשטער האט געמאכט רוגע הים וימי גלה פאר אים. ואנו ה' אלקיך דין זיי בים והמן גלוהי ה' צבקות שמי ואשם דברי בפיך, און איך האב אריינגעלייגט מיין נבואה רייד אין דיין מויל פון ישעיה הנביא, ובצר ידי כסתיך, און מיטן שאטן פון מיין האנט האב איך דיך צוגעדעקט, ולנוטע שמים, צו פארפלאנצן אויף זייער ערד די אידן וואס זענען פארגליכן צו די שטערן פון הימל, ולסוד הארץ און צו באגרינדן די אידן וואס זענען געגליכן צו די שטויב פון די ערד, ולאמר לציון עמי אתה, זאגן פאר די איינוואוינער פון ציון מיין פאלק ביסטו. ושביתי פתגמא נביאתא בפימך, ובטלל גבירתי אגנז עלך, להקימא עמא דאמיר עליין דיסגן כחובל שמיא, ושכל לכנישתא דאמיר עליין דיסגן כעפרא דארעא, ולמימר לדדויין בציון עמי אתון. זאגט דער פסוק ווייטער התעוררי התעוררי אך התעוררי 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 דיי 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 קומי ירושלים וועק זיך וועק זיך אויף שטיי אויף ירושלים אשר ששית מיד השם את כוס חמתו האסט געטרונקען פונעם אייבערשטנ'ס האנט די צארן, די כוס פון זיין צארן, את כבעת כוס התרעלה שתית מצית, די זאץ פון דער בעכער פון פארשוואכקייט האסטו געטרונקען און אויסגעשמוטשקעט, אויסגעזויגן. איז רבה איז רבה קום ירושלים ביז קבלת מן כבוד השם יעש כסא דחי מסי יעש פיה לי כסא דלבוטה שעשה אידס, שטייט אין זוהר הקדוש אויף די פסוק נפלה לא סוסף קום בסירת ישראל, אז אלע פריערדיגע גאולות זענען געקומען אויך מיט א שליח פון א בשר ודם, וועגן דעם איז געווען מעגליך ס'זאל צוריק ווערן א גלות, אבער יעצט ביי די גאולה העתידה וועט זיין נפלה לא תוסיף, ס'וועט שוין מער נישט זיין קיין שום נפילה, ווייל קום בתולת ישראל, יעצט וועט שוין זיין א קימה אויף אייביג, דאס זאגט דער פסוק התעוררי התעוררי קומי ירושלים, שטיי אויף שטיי אויף שטייט צוויי מאל א דאפלטע לשון, א התעוררות תפילה, וואס דאס וועט שוין זיין קומי ירושלים, עס וועט בלייבן ירושלים שטיין לנצח נצחים, קיינער וועט שוין נישט קענען דא דאס אראפווארפן נאכאמאל, אשר ששת מיד השם את כוס חמתו, האסט שוין אזויפיל געליטן אזויפיל צרות, האסט שוין כביכול אויסגעטרינקען די בעכער פון צארן, נישט בלויז די בעכער פון חימה, נאר אויך את כבעת כוס התרעלה שתית מצית, די כוס התרעלה וואס די משקה טוט אנידערשלאגן דעם מענטש, האסט דעם כבעת, די זאץ, די שמרים וואס זעצט זיך טיף אין די כוס, דאס לעצטע ביסל שתית מצית האסטו אויך אויסגעטרינקען און אויסגעצויגן, אט דאס אלעס האט דיך אזוי מזכך געווען און אזוי צוגעגרייט אז וועסט זוכה זיין צו קימי ירושלים, צו א קימה נצחיות. וואס? האבסטו געוואלט זאגן? לחיים לחיים. עס איז אלעס א חלק פון די נחמה וואס מען געבט אונז. זאגט דער הייליגער תהילים, קאפיטל ז', פסוק י ג. אין די קאפיטל האט דוד המלך געבעטן די אייבערשטער ער זאל שטראפן די רשעים אויף זייער שלעכטע מעשים, און אונז זאל ער משפט'ן לויט אונזערע גוטע מעשים. האט דער רשע וואס יאגט נאך די צדיק, האט דער אייבערשטער פאר אים אנגעגרייט דעם טויט, און באקומען אויף צוריק, און אריינפאלן אין די גרוב וואס ער האט געמאכט, ער האט געמיינט ער גראבט עס פאר אנדערען, ער מיינט גראבט פארן צדיק, אזוי ווי המן האט געגראבט געמאכט א הויכע מלכה, זאל אין דעם זעלבן גרוב אריין, אין זעלבן גרוב אריינגעגראבן ווערן, כאטש וואס ער טוט, ער טוט פאר אונז, זאל ער אליינס כאפן פון דעם. זאגט דער פסוק, אם לא ישוב, אויב דער רשע וועט נישט תשובה טון, ער וועט נישט זיך אומקערן מיט זיינע שלעכטע דרכים, חרבו ילטוש, דער אייבערשטער וועט אויסשארפן זיין שווערד, קשתו רך וכוננהו, זיין בויגן, זיין קשתו, זיין בויגן טרעט ער, און ער גרייט עס אן צו שיסן, דער אייבערשטער גרייט צו זיין שטראף פארן רשע. ולא היכל, און צו דעם רשע האט דער אייבערשטער אנגעגרייט כלי מוות, כלים צו הרג'נען, חציו לדולקים יפעל, זיינע פיילן מאכט ער עס ארבעטן, צו די וועלכע יאגן נאך צדיקים, הנה יחבל און, דער רשע ער ווייטאגט אומרעכט, והרע עמל, און טראגט מידיקייט, וילד שקר, און ער געווינט ליגנט, דאס הייסט אלעס דער רשע achieved. מיט זיין ליגנט האט נישט קיין קיום. בור כרה, א גריב האט ער אויסגעגראבן, ויחפרהו, און האט עס טיף געמאכט, ווייל ער האט געוואלט אונז זאל מען דארטן אריינפאלן, אבער ויפול, און ער פאלט אריין אין דעם גריב, בשחת יפול, אין דעם גריב וואס ער האט אליינס געמאכט, דארטן ווערט ער פארטיליגט, דארט ווערט ער אריינגעגראבן דארטן, ישוב עמלו בראשו, די שלעכטס וואס ער האט געוואלט מאכן פאר אנדערע, וועט זיך ישוב וועט זיך אומקערן אויף אים אליינס בראשו אויף זיין קאפ, ועל קדקדו און אויף זיין שפיץ קאפ, חמתו ירד, וועט זיין רויב וועט נידערן, דער רשע וועט צוריק באקומען אלע שלעכטס וואס ער האט געוואלט מאכן פאר אנדערע. אודה השם, איך וועל לויבן דעם אייבערשטן כצדקו, וועט ער מאכן אלע זיינע גערעכטיגקייטן. און האט מיט שטראף, מיט justice וועט ער שטראפן די רשעים לויט זייער רשעות, ואזמרה, און איך וועל זינגען און איך וועל לויבן, שם השם עליון, דער נאמען פונעם אייבערשטן, דעם אייבערשטן, דעם דערהויבענעם נאמען. יעצט גיימיר עס לערנען מסכת תרומות, משניות. וויפיל משניות זענען דא דא? ניין משניות. so די הלכה איז אז תרומה דארף זיין ריין, נאר א כהן קען עס עסן. וואס געשענט אויב עס פאלט אריין אין א אנדערע חולין? איז ווייסט ער נישט וואס ס'איז אז דו טארסט נישט עסן און נאר א כהן מעג עסן. so אויב ס'איז דא, ס'איז אריינגעפאלן אין א פלאץ וואו ס'איז דא מער ווי 100 סאה, און דאס איז איין סאה, זאג איך ס'ווערט אריינגעמישט אין דעם, אויב ס'ווערט ווייניגער ווי סאה, דעמאלטס איז עס נישט אריינגעמישט, איז די question צו מ'מעג עסן פון דעם, צו מ'טאר נישט עסן פון דעם, וואס איז מ'זאל טוען, מ'קען פארקויפן די גאנצע זאך פאר א כהן, און למשל אז מ'בעט פער סאה, יעדע סאה איז איז דא א דאלער, און ער געבט מיר 100 סאה, plus איין סאה וואס איז אריינגעפאלן, דעמאלטס קען ער עס פארקויפן נישט פאר 101 דאלער ווייל ס'איז 101 סאה, נאר פאר 100 ווייל איין סאה קומט זיך 100 כהן. די רבינער זענען נתרבה געווארן דא. זאל מען צו ארויסגיין אינדרויסן אפשר? אדער זאלן אונז נאכגיין? וואס האלטסטו? לאמיר פרובירן. מאך א click אויף דעם רויטן button. אה! כבוד כ ו. האבן מיר עס ארויסגעקומען דא. ס'איז דא די באוויסטע בילד ווי דער רבי גייט שפאצירן דא אויף דעם טייך דא ביי די זייט קען מען זען די טייך אין די background. so ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז געשטאנען דא, געב א דריי אויס אביסל דא. און דא האב איך געטראפן א עלטערע מענטש דא, פרעג איך אים ווי איז דאס? איך זוך דעם בודקע וואס ס'שטייט לעבן אים, זאגט ער דא איז געווען אמאל א בודקע מ'האט עס שוין אראפגענומען. עס קען זייער מעגליך זיין אז דער רבי שפאצירט דא, אדער דארטן ארויף, בקיצור איינע פון די וואסערן דא, קענסט ארום דרייען ווייזן דא דעם עולם, דא די בעדער, מען קען זען דא די בעדער, זעסטו די בובעטע, און מען קוקט צו נענטער, אויף די בלויע, אויף די בלויע box דא שטייט, בובעטע, וואסער פאר די וועלט, אין מים אלא תורה, דא פארשפרייט מען וואסער אויף די וועלט. so לאמיר אריינגיין דא, דאס איז די אלטע בילדינג וואס מען האט געבויט נאך 12 יאר פאר די רבינ'ס, פאר די צאנזער רב'ס פטירה האט מען שוין געהאט געסט דא. so לאמיר אריינגיין דא, מ'וועט לערנען די משנה, כ'וועל עס מאכן אביסל שנעל, ווייל דא צאמער דא, שלומי האלט די האנט, די רעכטן האנט האלט ער דעם דעם phone, און שמשי האלט די אנדערע כלים. קיצור, מ'דארף דא מאכן אביסל אזוי. so זאגט די הייליגע משנה, תרומת פרק ה', סאה תרומה טמאה, א סאה פון טמא'נע תרומה שנפלה לפחות ממאה חולין, ס'איז אריינגעפאלן פון ווייניגער ווי 100 חולין, דאס מיינט צו זאגן ס'ווערט נישט בטל, או למעשר ראשון, ס'איז אריינגעפאלן למעשר ראשון, ס'איז א אנדערע category, או למעשר שני פאר די לוי, או להקדש, בין טמאים בין טהורין, ירקבו, וואס דארף מען טון דעמאלטס, מען דארף עס לאזן פארשימלט ווערן. ואם טהורה היתה, הסאה, אויב די סאה איז געווען טהור, ימכרו לכהנים, קען מען עס פארקויפן פאר די כהנים בדמי תרומה. חוץ מדמי אותה סאה, יענע סאה אליינס וואס קומט זיך פארן כהן יעצט קען מען, דארף מען נישט פארקויפן, ואם למעשר ראשון נפלה, יקרא שם דארף מען קורא שם זיין תרומת מעשר, ואם למעשר שני או להקדש נפלה, הרי אלו יפדו, האט עס די הלכות אזוי ווי יענץ, מען קען עס אויסלייזן אין ירושלים און קויפן אם טמאים היו אותן החולין, דעמאלטס קען מען טון אזוי, יאכלו זאל מען עס עסן נקודים טרוקענערהייט אדער קלויז אזוי קליינע, מען ברענט עס אויס אין די אויוון קליינע שטיקלעך, אדער קליינע קלויז אזעלכע קליינע געבראטענע ברעקלעך, או ילושו במי פירות אז מ'קען עס איינקנעטן אין דזשוס, אין מי פירות, ווייל וואסער קען עס טמא מאכן, ווייל די אנדערע זאכן מאכן עס נישט טמא, או יתחלקו לעיסות, צוטיילן אין קליינע טייגעלעך כדי שלא יהיה מקום אחד כביצה, ס'זאל נישט זיין איין פלאץ אזוי גרויס ווי א ביצה, ס'זאל זיין קליינע ברעקעלעך, קליינע שטיקלעך. סי' ב', סאה תרומה טמאה שנפלה לתוך מאה חולין טהורין. רבי אליעזר אומר, תרים ותשרף, ער הייבט עס אויף און ער פארברענט עס. שאני אומר, סאה שנפלה היא סאה שעלתה. ער זאגט אז דאס וואס פאלט אריין, הייבסט אים אויף, דאס איז, ס'מוז נישט זיין דאס איז אריינגעפאלן און דאס האט ער אויפגעהויבן, נאר אז ס'איז אריינגעפאלן א סאה און איך הייב אויף א סאה, האסט invest ט א 100 דאלער, האסט ארויסגענומען 100 דאלער, so ס'איז doesn't matter, ס'איז פונקט די זעלבע, נעמסט ארויס, לייגסט אריין. און וחכמים אומרים תעלה וואס היאכל נקידה מן הכליות, עושה לשמה מי פירות, אזוי ווי פריער געזאגט, ותחלק לעיסות, כדי שלא יהא במקום אחד כביעה. סעיף ג', סאה תרומה טהורה שנפלה למים חולין טמאים, תעלה וואס היאכל נקידה מן הכליות, עושה לשמה מי פירות, ותחלק לעיסות, כדי שלא יהא במקום אחד כביעה. סעיף ד', סאה תרומה טמאה, שנפלה למאה סאה תרומה טהורה, בית שמאי אוסרים, בית הלל מתירים, אמר בית הלל בית שמאי, הואיל טהורה אסורה לזרים וטמאה אסורה לכהנים, מה טהורה עולה אף טמאה תעלה? אמר להם בית שמאי, לא, אם העלו החולין לכהנים המותרים לזרים, את הטהורה, תעלה תרומה חמורה אסורה לזרים את הטמאה. ממילא איז געגאנגען אבער בית שמאי האט מודה געווען צו בית הלל. לאחר שהודיע ר' לעזער אומר מתירים את העשרה וחכמים עבדו במיעוטה. סעיף ה', סאה תרומה, געבעטן געבן עס טייטש נישט אלעס, און יעדער איינער ווייסט אריינצוקוקן אליינס און דאס דאס לערנען אליינס, נאר די האנט זעה איך שוין tremble ט שוין, דא נישטא קיין בינען אבער עס איז א לחיים לחיים. סאה תרומה, שנפלה למאה, ס'איז אריינגעפאלן א סאה תרומה אין די 100, הגביה, ער הייבט עס אויף, ער האט עס ארויסגענומען, און בום, שלמזל, ונפלה, ס'איז אריינגעפאלן א אנדערע למקום אחר דארטן, איז ר' לעזער אומר, די מיינסט? אדער איך זאג עס גוט? יא, יא, ונפלה למקום אחר, ר' לעזער אומר מיט די מייז כתרומה וודאי, וחכמים אומרים אינו מדמעת אלא לפי חשבון, ס'טייטש צו זאגן אז ס'איז שוין אריינגעפאלן דארטן איז אלעס געווארן בטל, און יעצט ווען ער נעמט עס ארויס איז שוין געווארן ווייניגער, so דארפסט עס ארייננעמען אין חשבון אז ווען דאס איז געווארן בטל מיט אלע אנדערע איז שוין איז א גרויסע chance אז דאס איז נישט דא, ס'איז שוין ס'איז שוין געמישט, ס'איז שוין יעצט די number איז שוין ווייניגער יעצט percentual, ס'איז שוין diluted ווי מ'זאגט. יעצט נעם איך פון דעם איז נישט אזוי ווי ס'וואלט גענומען א שטיק תרומה וואס איז אריינגעפאלן, ס'איז שוין anyways געמישט, אזוי דארף מען עס אייביג רעכענען לויט די חשבון. so די נעקסטע משנה, נאך זאכן וואס האט צו טון מיט א זאך מיט חשבון. סאה תרומה שוין איינס וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט סאה תרומה שנפלה לפחות ממאה ונדנו, ונפל מן המדומה דומה למקום אחד. ר' לעזער אומר דמעת כתרומה ודאי, וחכמים אומרים אינו מדמע אלא לפי חשבון. די צווייטע זאך איז ווען ס'איז דא חמץ, אינו מחומץ, ווען ס'איז דא sourdough, לייגסט אריין starter, starter, און דאס איז sourdough, לייגסט נאר 100 גראם, אלע אנדערע זענען נישט קיין דאס, נאר איך מיש עס אויס ווערט עס א חלק פון דעם. but, אינו מחומץ מחמיץ אלא לפי חשבון. דו נעמסט פון דעם א שטיקל און עס איז נישט 100 percent sourdough, ס'איז שוין געמישט, ס'איז נישט 100 percent starter, ס'איז שוין געמישט מיט אנדערע. זיי דארפן אייביג רעדן נאך חשבון, ואין מים שאובים, אין מקוואות איז דא וועגן מים שאובים, פסל'ט געווענליך די מקווה, אבער אין מים שאובים פסל'ט א מקווה, אלא לפי חשבון אויך, אז ס'איז דא 40 סאה דארף עס זיין, און דו האסט 21 סאה איז שוין רעווע, דארף איך האבן נאך 19, און טאמער מיש איך עס, ווענדט זיך עס אויך וועלכע ס'איז שטיקל ס'איז אריינגעפאלן, אויב ס'איז שוין געמישט, בקיצור, איז אויך לפי חשבון. exactly, עיין שם, מ'דארף אריינקוקן מער אין דעם. משנה ז', סאה תרומה שנפלה למאה, הגביה ונפלה אחרת. ער הייבט עס אויף, בום, ס'איז אריינגעפאלן אנדערע. הגביה הייבט ער דאס אויף, ונפלה אחרת איז נאך אריינגעפאלן. הרי זו מותרת, עד שתרבה תרומה על החולין, ווילאנג די תרומה וועט זיין מער ווי די חולין, דעמאלטס איז עס שוין נישט בטל. סעיף ח', סאה תרומה שנפלה למאה ולא הספיק להגביה עד שנפלה אחרת. עס איז אריינגעפאלן נאך איינס גלייך נאכדעם, יעצט איז שוין נישט בטל בשישים, בטל ביי 100, פארוואס? ווייל ס'איז שוין דא צוויי סאה, מיינט צו זאגן אז 50 פאר איינס. דאס הרי זה אסור איז אסור. שמעון בן מתת. סעיף ט', סאה תרומה שנפלה למאה יטחנן ופחתי, כשם שפחתי החולין כך פחתי התרומה ומותר. סאה תרומה שנפלה לפחות ממאה יטחנן ואסירה, ווען ס'איז אויסגעמאלן, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא איין וועג וויאזוי מ'צומאלסט עס און ס'ווערט ווייניגער, דאס איז געווען לכתחילה, נאכדעם דא אזעלכע פעטע זאנגען אז דו צומאלסט עס און ס'ווערט מער. אה, ככה, אזוי כשם שעשירי החולין, כך עשירי התרומה ואסור. אם ידיע, אבער ווייסט מען שהחיטין שהחולין יפות משל תרומה איז בעסער ווי די חיטין פון תרומה, דעמאלטס איז מותר, ווייל ס'מיינט צו זאגן אז ס'איז געווארן מער פון דעם. סאה תרומה שנפלה לפחות ממאה ואחר הנפלה שם חולין, אם שוגג מותר, ואם מזיד אסור. so איך האב recorded אין די פלאץ ווי מען טרינקט די mineral וואסער, און די echo איז געווען זייער שטארק, און די mic איז נישט געווען אנגעצינדן. so אבער מאך איך עס איבער יעצט דא, טייערע צוהערערס, אז ער זאל עס קענען האבן קלאר איבערגעזאגט די גמרא אין מסכת ברכות דף נ ה עמוד א'. איך האף אלע אנדערע זאכן זענען יא אויסגעקומען. איך האב נאר באמערקט שפעטער ביי די זוהר אז עס איז געווען אויסגעלאשן די microphone. hopefully everything else is good. אמר רבי יהודה, מסכת ברכות דף נ ה עמוד א', האט רבי יהודה געזאגט שלושה דברים, ס'איז דא דריי זאכן וואס עס seems זייער innocent, אבער מקצרין ימיו ושנותיו של אדם, וואס די דריי זאכן אויב מען מאכט א decision א טראפקעלע אנדערש, ווערן די טעג און די יארן פון א מענטש קערצער. וועלכע זאכן זענען זיי? מי שנתנו לו ספר תורה לקרות, מען געבט פאר איינעם ליינען די ספר תורה ואינו קורא ער ליינט נישט, איז refusing פון זיך און נעמט אוועק פון זיך יארן און טעג. כוס של ברכה לברך, מען געבט איינעם זאל עס בענטשן מיט א כוס, ואינו מברך און ער בענטשט נישט. והמנהיג עצמו ברבנות, און טאמער איינער זוכט קאנטראל, ער וויל קאנטראלן אנדערע מענטשן, ער זוכט הערשאפט צו קאנטראלן, אן קיינער זאל אים שטעלן דערויף, קיינער זאל אים נישט בעטן דערויף, ער קומט זיך אליינס און ער קאנטראלט אנדערע. ספר תורה לקרות ואינו קורא, ברענגט ער sources. די כתיב וואס עס שטייט כי היא חייך ואורך ימיך, דאס איז דיין לעבן, ס'איז your lifeline, so if you refuse it, האסטו refused lifeline. כל שברכה לברך ואינו מברך, די כתיב וואס עס שטייט ואברכך מברכיך, דו וועסט בענטשן אנדערע וועסטו אויך ווערן געבענטשט מיט לעבן. והמנהיג עצמו ברבנות, ווי איז ווען איינער קאנטראלט אנדערע, ואמר רבי חמא בר חנינא, מפני מה מת יוסף קודם לאחיו, פארוואס איז יוסף הצדיק אוועק פאר אלע אנדערע ברידערס? מפני שהנהיג עצמו ברבנות, because ער האט גענומען אפאר opportunities דארטן זיי צו קאנטראלן דעמאלטס ווען ס'איז געווען די צייט צוריק, כאטשיג ער איז געווען גערעכט מיט אלע מיני זאכן, ער וואלט געקענט זאגן קוק אן וואס זיי האבן געטון צו מיך, אבער נאך אלץ, אזוי powerful איז דאס. ואמר רב יהודה אמר רב, נאך א זאך האט רב יהודה אמר רב געזאגט, שלושה צריכים רחמים, ס'איז דא דריי זאכן וואס דארף מען אייביג האבן רחמים, דער אייבערשטער זאל רחמנות האבן, מלך טוב, ס'זאל זיין א גוטן מלך, שנה טובה, ס'קומט א גוטע יאר, יעצט כתיבה וחתימה טובה, זיין א גוטע יאר, מען ווינטשט זיך איינער דעם צווייטן לשנה טובה תכתב זיך אויס, מען זאל האבן א גוטע יאר, מען איז מתפלל פאר דעם, וחלום טוב, און sweet dreams, גוטע dreams, גוטע חלומות, מלך טוב דכתיב וואס שטייט פלגי מים לב מלך ביד השם, שנה טובה וואס שטייט דכתיב תמיד עיני השם אלקיך בה, אייביג איז די אייבערשטער'ס אויגן אין איר, אבער נאכדעם שטייט מראשית השנה ועד אחרית שנה, זעט מען די גאנצע יאר דארף מען רחמים, חלום טוב דכתיב ותחלימני והחייני. אמר רבי יוחנן, שלושה דברים מכריז עליהם הקדוש ברוך הוא בעצמו, ס'דא דריי זאכן וואס דער אייבערשטער אליינס רופט אויס ואלו הן, רעב ושובע פרנס טוב, זעט, הונגער, זעט, און א גוטע פרנס, א גוטע מנהיג ביי אידן. רעב דכתיב כי קרא השם לרעב וגומר, שובע דכתיב וקראתי אל הדגים והרביתי אותו, פרנס טוב דכתיב וידבר השם אל משה לאמר, ראה, קראתי בשם בצלאל וגומר. אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק אינטערעסאנטע זאך, אין מעמידין פרנס על הציבור, ווען דו ווילסט שטעלן א מנהיג אויפן ציבור, אלא אם כן נמלכים בציבור, זאלסט דיך גיין באראטן מיט די ציבור, זאלסט גיין טשעקן וואס זיי זאגן אויך, שנאמר וואס ס'שטייט, ראי ראי קרא השם בשם בצלאל, שטייט אזוי, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, דער אייבערשטער זאגט פאר משה, משה, הגון עליך בצלאל, איז בצלאל גוט פאר דיך? ער גייט זיין ענקער ארכיטעקט, איז עס okay? דער אייבערשטער פרעגט פון משה רבינו, וואס זאגט משה רבינו צוריק, אמר לו, רבונו של עולם, האר פון דער וועלט, אם לפניך הוא הגון, אויב ס'איז גוט פאר דיך לפני לא כל שכן, פרעגסט מיך אפילו? דו ביסט דיין באשעפער. מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער געזאגט, פארשטיי, אבער איך האב דיך געוואלט פרעגן, אמר לו האט ער אים געזאגט נאך מער, אף על פי כן, אפילו דו זאגסט דאס, איז זייער שיין פון דיך, לך אמור להם, גיי זאג פאר די אידן אויכעט. הלך איז משה רבינו געגאנגען און פארציילט דאס פאר די אידן, ואמר להם לישראל, הגון עליכם בצלאל, איז בצלאל okay מיט ענק, אז ער זאל זיין די ארכיטעקט? אמרו לו, האבן זיי געזאגט פאר אים, אם לפני הקדוש ברוך הוא, פארן אייבערשטן, ולפניך און פאר דיך, הוא הגון איז עס גוט, לפנינו לא כל שכן, וואס זעט מען פון די גמרא? צוויי זאכן, איינס, אז דער אייבערשטער רעכנט זיך מיט אונז, און אונז זאג מיר, רבונו של עולם, אז דו האסט עס געטשוזט, וואס נאך דארף מען אונז? און מיט דעם אלעם איז עס גוט מען זאל זיך רעכענען מיט א צווייטן. Thank you. ס'איז דא דא זייער אסאך pine trees וואס וואקסן דא, אויף אזוי ווייט אז דא אין די אלפן שווערן זיי זיך אז א טראפקעלע pine oil וואס דו לייגסט ארויף אויפן קישן שלאפט א מענטש סאך טיפער און סאך מער א wholesome sleep, so פארקויפן זיי pine tree oils, but בכלל די אלע pine trees נוצן זיי פאר זייער אסאך זאכן, אבער אנשטאטס מאכן א גאנצע Home Depot מיט א factory, קומען זיי צו א וואלד צו א פלאץ, זיי נעמען צאם אלע העלצער וואס זענען געפאלן, און זיי מאכן פון דעם האלץ סיי צו פארברענען סיי צו זאל ווייטער נוצן, און דא זעסטו ווי עס הייבט זיך אן קודם מיט קלעצער אזוי, גאנצע קלעצער, זיי צוטיילן עס דארטן לויט די sizes, און נאכדעם צושניידן זיי עס אויף שטיקלעך, און נאכדעם קומט מען אויף אויפפיקן, delivery איז דא, און עס גייט ווייטער און ווייטער, אדער נוצט מען עס פאר oil, אדער נוצט מען עס פאר ברענען, יעדער איינער לויט זיינע זאכן. יעצט גיימיר אונז לערנען זוהר הקדוש, זוהר הקדוש זאגט אונז דא פנחס. וואו איך האף מיר אז נייעס, איך מיין ס'געווען אויסגעלאשן די גאנצע צייט די mic. Okay, ס'איז גארנישט, דא האלט מען עס יעצט. זוהר הקדוש פרשת פנחס, דף רמ עמוד א'. צו את בני ישראל ואמרת אליהם את קרבני לחמי, זאגט אונז די זוהר הקדוש א מורא'דיגע זאך, יעדער איינער ווייסט אז דער אייבערשטער זיכער וויל זייער שטארק האבן אונזערע קרבנות, אזוי ווייט אונז בעט מיר אייביג, אוי, איזה מקום שזה בכל אונז בעט מיר רבונו של עולם זאל מען שוין צוריק גיין צו ברענגען קרבנות צו דיך, זאגט אבער דער אייבערשטער אזא זאך, טאמער מיינט עטס אז איך דארף סתם די טויטע לעמעלע דא ארויפלייגן אויף מיך? און וועגן דעם וועט עס גיין זאגן, אה, איך גיי זינדיגן נאך, איך גיי ברענגען א קרבן חטאת, די אייבערשטער האט ליב קרבנות, איך גיי ברענגען נאך א חטאת, זאגט די אייבערשטער, פע! איך דארף נישט ענקער חטאת, איך דארף נישט ענקערע חטאות, איך וויל עטס זאלטס ווערן נאנט צו מיך, קרבן איז א לשון פון נאנט זיין, אן די חטאות, עטס קענטס ברענגען א עולה, א שלמים, דאס איז beautiful, אבער קום מיר נישט ברענגען קיין חטאת, זאגן איך האב געזינדיגט ווייל איך האב געוואלט ברענגען פאר דיר א חטאת, אלע, ניין, די זאכן אז ס'זאל זיין א קרבן איז ווען מען מאכט א מענטש זינדיגט וואס געשענט איז אז די סטרא אחרא באקומט די קרבן וואס דו ווילסט אים, but טאמער טוסטו עס וועגן דעם גייט די קרבן אדורך דעם דורך די גייט צו סטרא אחרא. נאר וואס דען די אייבערשטער וויל? די אייבערשטער וויל ווען דו גייסט יא ברענגען א קרבן זאלסטו צוברעכן דיין הארץ, דאס הייסט דיין הארץ, דיין רוח, די די רוח וואס קאנטראלט דיך, די סטרא אחרא, צוברעך עס. קום מיט א חרטה. און דאס איז דער אייבערשטער וויל, לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה, אז דו צוברעכן דיין הארץ און עס קומט מיט דעם, דעמאלטס דער אייבערשטער וועט מקבל זיין א דיין קרבן, ווייל דער עיקר וואס דער אייבערשטער וויל איז אז דיין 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 הארץ, ווייל ס'איז נישטא נאך אזא גאנצע זאך ווי א צובראכן הארץ, נישטא נאך אזא גאנצע זאך ווי א לב נשבר. so דו קומסט מיט א broken הארץ, און דעמאלטס צעברעכסטו די רוח מסואבה, די רוח וואס ער וויל דיך נאר טמא מאכן, און דאס איז וואס דער אייבערשטער וויל, די גאנצע קרבן איז נאר אנצוקומען צו קרבן אדם כי יקריב מכם, עס זאל ווערן דערנענטער דא, עס זאל ווערן נאנט, נאנט, נענטער צום אייבערשטן. זאגט אזוי, צו את בני ישראל ואמרת אליהם את קרבני לחמי. so עס איז דא דארטן אין נביא, אין שמואל א' שטייט דארטן, אז שמואל מוסר'ט אן שאול, ווען עס איז געקומען האט דער אייבערשטער געהייסן זיי הרג'נען אלע עמלקים, האט שאול געהרג'ט די עמלקים, אבער די שעפעלעך האט ער געלאזט, זאגט ניין שעפעלעך פאר די קרבנות, האלא. אבער למעשה איז געווען אגג, האט געקענט זייער גוט כישוף, און ער האט זיך מיט זיין כישוף האט ער זיך transformed into א שעפעלע, ער האט געטראכט אה שמואל גייט נישט הרג'נען די שעפעלעך, איך בין א שעפעלע, בע! בע! זאגט שמואל, דער אייבערשטער האט געהייסן, זאגט ביסט קלוגער ווי דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט געהייסן אלעס אויסשעכטן אויסהרג'נען, זאלסט זאלסט root ן ארויס רייסן פון פון די עוקר מן השורש זיין אלע evil פון די וועלט וואס עס קען טון, ביסט געווען אבער קלוגער ווייל דו דארפסט די שעפעלעך, די אייבערשטער דארף נישט די די שעפעלעך. כתיב החפץ לה' בעולות וזבחים, די אייבערשטער וויל די אלע עולות וזבחים, כשמוע בקול ה', די רצון פון אייבערשטער איז אז מ'זאל צוהערן צו זיין צו זיין וואס די אייבערשטער האט געהייסן. זאגט דער זוהר הקדוש, לית רעותא דקודשא בריך הוא, ס'איז נישט דא קיין שום desire פאר די אייבערשטער כביכול, דיחב בר נש אז א מענטש זאל זינדיגן ועל חוביה יקריב קרבן, און דורך דעם זינד זאל ער ברענגען א קרבן, אלא, קרבן דאיהו בלי חובה, ער ווייסט וועלכע קרבן די אייבערשטער קען יא אננעמען, אז א קרבן וואס קומט אן א זינד. אי קרבן שלים, א קרבן וואס קומט אן א זינד, דאס איז א complete קרבן, דאס איז something וואס איז וואס איז full, די אייבערשטער וויל זאלסט ברענגען א קרבן דא וואס האט נישט connected צו א זינד, און ס'איז שלים, דאס איז גאנץ, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן עיקר שלמים, אז ס'איז שלמים, ס'איז גאנץ, ס'קומט נישט מיט קיין בובוס, מיט קיין פעלערס, מיט קיין זינד. וקרבן תמיד, אויף אויך, די קרבן תמיד, כאטשיג, בעצם ואף על גב דמכפר החובין, שטייט דאך אז די קרבן תמיד איז אויך מכפר אויף די עוונות, אבער נישט וועגן דעם ברענגט מען עס, מען ברענגט עס פאר א נחת רוח פון אייבערשטן, און ס'האט אויך אין דעם א אז א כח אז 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 ס'פארצייעט די זינד. אבער נישט וועגן דעם ברענגט מען עס צו פארציילן די זינד. רבי אבא פסח, רבי אבא האט אנגעהויבן שטייט אין פסוק זבחי אלקים רוח נשברה, און שטייט לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה. דער האי קרא אוקמוה דרעותא דקודשא בריך הוא לא אתרעי בקרבן, מען הייבט אן אזוי, עס איז איינגעזעצט זבחי אלקים רוח נשברה, דער אייבערשטער דארף נישט האבן דעם קרבן דבר נש על חובו וואס ער ברענגט וועגן זיינע זינד, אלא רוח נשברה, ער דארף דעם רוח נשברה, דעם צובראכענעם רוח, ובני נשא לא ידעו מאי קאמרין, די מענטשן ווייסן פון נישט וואס זיי זאגן. והכי שמענו בציון קדישא, דאס האב איך געהערט פונעם הייליגן לעכטיגקייט ווער איז דאס געווען? רבי שמעון בר יוחאי. דכד אתא בר נש לאסתאבא בחובוי, ווען א מענטש קומט און ער הערט צו די יצר הרע, די זינדיג, זיי הייסן אים זינדיגן, אמשיך עליה רוח מסטרא דמסאבא, איז ער ממשיך פון אים א רוח הטומאה, ואתגאי על בר נש, און ס'גרויסט זיך אויפן מענטש, און און ושליט עליה לכל רעותיה, און ס'געוועלטיגט אויף אים און ס'מאכט אים נאך זינדיגן, און נאך זינדיגן, אז ער קומט מיט זיין ego און זאגט, נא, לאך דיך אויס, דו קענסט דאך יעצט נאך מער זינדיגן, ווייל זיי האבן שוין established, דארפסט גארנישט מורא האבן, ויהי סטרא דמסאבא אתגבר בחיליה, ווערט נאך שטערקער מיט זיין שטארקייט, ואסתכי, ושליט עליה רעותיה, און ס'ממש ס'קאנטראלט אים. אתא בר נש ושליט עליה אסתכאה, אבער א מענטש קומט און ער קאנטראלט זיך און ער וויל זיך רייניגן, מדכאין ליה, לאזט מען אים רייניגן, אזוי ווי שטייט הבא לטהר, מסייעין אותו. בזמנא דהוה בי מקדשא קיים אקריב קרבניה, אין די צייט וואס די בית המקדש איז געשטאנען, אז מענטשן האבן מקריב געווען קרבנות, כל כפרה דלא תליא עליה עד דאתחרט, די גאנצע כפרה, ברענגען די בלוט, שפריצן די בלוט, די אלע זאכן, איז נישט געווען ווערד until ווילאנג דער מענטש האט זיך מתחרט געווען מיט א לב נשבר, ותבר לההוא רוחא האט צעבראכן זיין רוח מגו גאוותא דליה פון זיין גאווה, און מח ליה, ודאי תבירא דההוא דרגא דמסאבא, דאס וואס ווערט צעבראכן, וכד אית בר ההוא רוח מסאבא ווען עס צעברעכט זיך זיין הארץ דעמאלטס וקרב קרבנא און מקרב זיין קרבן, דאי איז דאס קבל ברבה דקדגיאות, דעמאלטס ווערט נתקבל דער קרבן אזוי ווי עס דארף צו זיין, ואי לא אתבר ההוא רוח, טאמער ווערט קומט ער נישט מיט קיין צובראכענע הארץ, לאו קרבניה כלום, הייסט עס בכלל נישט קיין קרבן, און נאר וואס דען, ס'גייט צו סטרא אחרא לכלבי, וואס די סטרא אחרא ווערן אנגערופן די כלבים, די הינט, אתמסר, ס'ווערט איבערגעגעבן צו זיי, דהא קרבנא דא לאו לקודשא בריך הוא, די קרבן ווערט נישט אנגענומען צום קודשא בריך הוא, אלא מכלבי, נאר פאר די הינט. ובגין כך וועגן דעם זבחי אלקים כדקא יאות, איז זייער important ווען מ'ברענגט א קרבן ווי עס דארף צו זיין, היא רוח נשברה, די עיקר איז א צובראכן הארץ, דאס איז אלץ מער ווי אלעמען. די איד ביי היא רוח מסואבה, און דעמאלטס זאל מען מקבל זיין אז און ער זאל זיך מקבל זיין אז ער גייט מער קיינמאל נישט זינדיגן, ולא ישלוט, ווייל דא מיינט די איזבעלע רעקעט גיוס ווער ס'איז צובראכן זיין הארץ אינגאנצן אליין כסדר וועם שטייט רוח הולך ולא ישוב, ער גייט מער נישט צוריקקומען צו די עבירות, להוה ההוא גברא באבטחיתא דלא יתיב לגבי לעלמא, אז ער זאגט צו אז ער גייט מער נישט צוריק דינען, כאטש כ'האב שוין נעכטן געזאגט אזוי די זעלבע זאך נעכטן, יעצט מיין איך עס אמת'דיג, איך זאג דיר צו, באראם באם באם באם, פאראראראראם באם באם, פאראראראראם בא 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 בא, הדא דכתיב ולא ישוב, ער גייט נישט צוריקקערן, ער גייט נישט מיט א ווי הייסט עס? ווען מען גייט נאכאמאל, ס'גייט געשען נאכאמאל. יא, continuous cycle. ער continue נישט די זעלבע cycle, ער גייט נאר פארבעסערן א העכערע אופן. אין דעם שטייט לב נשבר ונדכה, ההוא גברא דלא יתגאה ולא יתענג בניגון דעלמא. אז איינער אלקים לא יוסיף זה ביקרא איהו לגביה. דער אייבערשטער רעכנט זיך מיט אזא איינעם, ער פארשעמט אים נישט, פארקערט ער ברענגט אים צו א העכערע level. מיין טאטע האט אמאל געטייטשט, לב נשבר ונדכה אלקים לא יוסיף, זאגט ער לב איז וויפיל? 32. א מענטש צוברעכט זיך זיין הארץ אויף העלפט, בלייבט איבער וויפיל? י ו, יא, 16. און א צובראכן הארץ, אלקים לא יוסיף זה, מיט וועם צו connect, א הארץ צובראכן מיט וועם connect ער זיך? מיט השם אחד. connect זיך מיט איין גאט און עס ווערט פון 16 17, דאס איז טוב. ווערט אים גוט, גייט אים גוט, אז ער נעמט א לב נשבר און ער connect זיך צום אייבערשטן, דאס ווערט אים גוט. שוין, זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות ברכות פרק ב', שכח ולא הזכיר בשבת או ביום טוב קדושת היום, איינער האט פארגעסן שבת צו זאגן רצה אדער בענטשן יעלה ויבוא, אם נזכר קודם שיתחיל בברכה רביעית בשבת, אויב האט זיך דערמאנט פארן מאכן די ברכה, אומר זאגט ער ברוך השם אשר נתן מנוחה לעמו ישראל לאות ולברית קודש ברוך אתה השם מקדש השבת, ביום טוב אומר ברוך אשר נתן יום טוב יום טוב לעמו ישראל לששון ולשמחה ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים, און מתחיל בברכה רביעית וגומר הייבט אן די נעקסטע פערטע ברכה און ענדיגט צו, ואם נזכר אחר שהתחיל בברכה רביעית טאמער האט זיך דערמאנט נאך די פערטע ברכה פוסק וחוזר ראש שהיא ברכת הזן פון ברכת המזון. סעיף ב', בראשי חדשים שכח ולא אמר יעלה ויבוא, טאמער ס'געווען ראש חודש און פארגעסן האט נישט געזאגט יעלה ויבוא, אם נזכר קודם שיתחיל בברכה רביעית טאמער האט זיך דערמאנט פאר די פערטע ברכה אומר ברוך אשר נתן ראשי חדשים לעמו ישראל לזכרון ואינו חוזר בה, ומתחיל בברכת רביעית וגומר, ואם נזכר אחר שיתחיל בברכה רביעית ואומר אותה ואינו חוזר, וכן בכל של מועד, חול המועד, חנוכה ופורים, אם שכח האט פארגעסן ולא הזכיר האט זיך נישט דערמאנט דעם ענין בברכת המזון, אינו חוזר דארף ער נישט אנהייבן פון אנהייב. זאגט דער מוסר ספר חסידים סימן קפ, אל ישב אדם במקום שאוכלים כשיש להם בושת. א מענטש זאל נישט זיצן אויף א פלאץ ווי אנדערע מענטשן עסן דארטן אויב ער ווייסט אז די מענטשן שעמען זיך אויב ער וועט זיצן דארטן. אחד חילל שבת ונותן את כספו. איינער האט מחלל שבת געווען און געטראגן ביי זיך געלט שבת, בא לפני חכם להורות תשובה. ער קומט צו א חכם זאל אים לערנען וויאזוי תשובה צו טון, אמר לו האט אים געזאגט הכסף או שוויו, די געלט אדער די ווערט פון די געלט חלק לעניים דאס צו טיילן פאר די ארעמעלייט, שמתביישים לקבל צדקה וואס שעמען זיך צו נעמען צדקה ולא רצו לתת, האט דער מענטש נישט געוואלט געבן די געלט, וגם החכם לא אמר לו תשובה אחרת, האט דער חכם נישט געוואלט געבן קיין אנדערע תשובה, ווייל זיין זינד איז געווען דורך די געלט, האט זיין כפרה אויך געדארפט זיין דורך געלט, נאר מיט געלט. מעשה בחסיד אחד שהיה אחד מחבישו ומדבר לו דברים רעים, ס'איז אמאל געווען א מענטש א חסיד, איינער האט אים פארשעמט און גערעדט צו אים שלעכטע זאכן, אמר לו הקהל, האט די מענטשן פון שטאט געזאגט צום חסיד, נעשה לו נזיפה, לאמיר אים לייגן אין חרם ונגזר עליו חרם, אמר להם אל תעשו, אמר לו נעשה בשביל שלא יעשה לחרם, לאמיר עס טון כדי זאלן נישט פארשעמען אנדערע מענטשן, אמר להם ממני תלמדו וכן תעשו, זאלסט זיך לערנען פון מיר און זאלסט אזוי טון שאני סובל, איך קען דערליידן זיינע ווערטער און איך שווייג, ואיני נותן לכם להתקוטט בשל כך, איך געב ענק נישט קיין רשות איר זאלטס ענק קריגן פאר מיינעטוועגן, כשתשמעו את חרפתכם, מני נבל כל היום מכל מחרף מגדף. וועגן דעם ווען א איד הערט ענקער פארשעמונג פון א שלעכטן מענטש אפילו ביי גאנצן טאג וועט ער ענק פארשעמען און אייך זידלען אל תשימו לב לכל דבריו, לייג נישט צו קיין הארץ צו דעם, מאך זיך נישט וויסנדיג. הרי כתיב שטייט דאך והאיש משה עניו מאוד מכל האדם, וכנגד כתיב אחריו ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, וכתיב שטייט אחרי השם תלכו, זאלסט גיין נאכן אייבערשטן, וכתיב החשייתם עולם אחרי שתספק, דער אייבערשטער זאגט איך האב אייביג געשוויגן און איך וועל ווייטער שווייגן, איך וועל מיך שטארקן און שווייגן. ברוך השם לעולם אמן ו. אמן.